Hai teman-teman samua, beta su bale no. Video kali ini tuh beta ada mo pi bajalang-bajalang, cuman beta mo bajalang-bajalang tapi bicara pake bahasa Ruku, logat Haruku. Orang Jakarta dong mangarti ka seng e? Makanya nonton terus. See you. Mas e, kalo mo ka Tanah Abang tuh lewat mana? Sebelah. Lewat sebelah kah? Bajalang sini? Iya. Oh ya sudah, makasih Mas e. Ternyata ngerti, guys. Ternyata ngerti. Ini katong ada tunggu kereta ka Tanah Abang dolo. Tunggu e. Mas e, kalo mau ke apa, Bogor tuh lewat mana lah? Bogor Transit Manggarai, jalur 3, Manggarai dulu ya. Jalur 3? Iya. Oh ya sudah. Belum ada lewat. Manggarai jalur 3. Naik ya. Mas e, Cikarang tuh seng lewat Bogor ka? Hah? Cikarang tuh seng lewat Bogor? Bukan lewat Bogor, tapi transit di Manggarai. Oh. Iya. Kurang naik berarti. Berarti seng ada yang lewat Bogor langsung ka? Nah, pokoknya naik yang naik ini. Di sini, turun di Manggarai, dari Manggarai baru Bogor. Oh, sekarang begitu? Nah, benar, cakep. Oh, barang? Kenapa? Di tanggal 28. Kenapa ini? Ada penyesuaian di stasiun Manggarai, jadi rute gitu. Oh, gitu ya? Iya. Oh. Dari tadi ya? Baru, baru, baru. Oh, berarti baru, nggak apa-apa. Oh, iya. Ini juga banyak, masih banyak. Iya, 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 iya. Iya, Mas. Danke, danke, Mas, ya. Oke. Ngerti. Ternyata ngerti, ngerti. Mari katong masuk. Ih, kosong. Kosong samua, guys. guys, dapat salam dari orang Bogor. Bilang hai. Bilang gini. Bilang hai orang Haruku. Bilang. Bilang. Hai orang Haruku. Dia jual tisu. Dua 10.000. Belum makan katanya. Dah, bilang. Lama-lama kami. Terus? Mari katong jalan. Ini udah salak. Ya kan? Ini orang pung rumah. Palang-palang kami. Tidak baru. Katong si di apa? Di ladang, bukit, gak tau ah. Daun teh pokoknya di sini. Daun teh. Ini daun teh tuh. Bagus nih. Udah dua kali. Katong pi curug. Curug tu aer terjun. Duh, pemandangan bagus banget. Tuh, tuh. Tuh, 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 tuh. Duh, duh, duh. Duh. Su, jang ampas lai kombali lai. Oh, jang katong kapala-kapala saki. Turun, turun. Eh, belum turun, naik. Naik, naik. Sudah hujan. Hujan. kan. Itu curug. Curug akang to, tapi katong musti turun ka bawa lai. Ayo e. Ai, Tuhan e. Tapi taku talucu tu, sare. Seng talucu deng orang Pura katong. Oh. Akhirnya ketemu curug. Aduh. Halo. Ambil curug e. Tadi baterai mati jadi turun cas dolo. Sekarang su di atas. Nanti itu upami anu pasang, di antosan kadang nya. Akang jaga-jaga teh, ah. Ini katong sampe nih di curug. Mo ngecamp di sini. Dengar suara curug tu kaseng. Katong sadiki lai katong buka tenda. Ini siap semua. Katong biking tenda dulu. Di sana ada bakar-bakar. Ini guguk, guguk. Pasang tenda. Ini ada. Katong mo tidor dolo e. Tapi yang di luar ni ada carita sesak napas. Selamat tidur. Selamat pagi, guys. Pipis dulu. Pipis. Beta pi kincing dolo. Ini kamar mandi ini. Pipis dulu e. Aku cuci muka dulu. Alah, aer yang dingin e. Aer pandingin ni. Aer barsih. Aer juga barsih. Yang di sabla itu tuh aer yang kotor ya. Aer mandidi nih. Katong pi. Oh, ini akang pung nama tuh Curug Tilu. Ma, katong bale la, katong biking teh. Ini kaki su kotor lai, kong bale lai. Selesai. Kurang nih. Ah, memang. Mahal kalau bensin abis. Bisa. Ini mampus, nah. Bonita, eh. Manusia ini, dek. Apa? Tutup. Simpan di mana tadi, teh? Ih, seng tau lah. Hah? Mari kita makan. Oke, buang aja lah. Aduh, paling panas ya. Aduh, aduh, panas. Ini kukulis. Ini mah mandi, habis mandi, makan lagi. Udah atur angalen. Mari kita buka kata jua. Panas. Yang mana? Yang jaga ini balong datang lai ka? Kan su datang tuh, tapi di atas toh. Toh? Sekarang katong mo pulang. Tunggu beta video lanjut e. Subscribe, like, jangan lupa. Salam dari kebun teh.